Chapter 37, chang 5. Thupi: Thuak hat ding leh muang ding ah tilkhona. La ut dan ding chu Lalpa chung ah ngal la, ama ging in, ama'n hun bawlpiak sik sek in a, la dik zia chu vâk gual in hun latsak intin, la thiamchan zia le sûn lai gual in hun tâklang in a, ti ka la ti na sak ta. Tuzan hun a hun pha le hun kipak umte Lalpa nangma'n ei buatsai a, Hepa nangma zingkal a tu'hin Lalpa nangma'n insung maitamte sung ah la keu bawl ka pua ka poimawte don kit thei hun phate Lalpa nangma'n. Hello guys, tun tak hun a hinle, insung maicham kikhopna nei kit ding ka hiu a. Zia chun, zan tak gual ah video haw hung kâp kit ding ka tin, a nop leh a nop lo vang chu kei he puai ahinla, ken le a nop thei chan in ka kimatchâknate hung kâp ing ka tin, nang un le a bul lang let piak ahi chun a tawp tiang ah ei let piak dingin chialna ka hung bawl hi'n la. Chuleh, like, share ei la bawlpiak nailote'n le lungsiat jal leh ngailut jal in like, share ei la bawlpiak zing unla, kei le ka thei kham kham ah pan hung la to zing ding ka hi ziakin nang un le share ei la bawlpiak zing ding leh subscribe, like leh, subscribe, like leh ei la bawlpiak zing ding, like, share leh subscribe ei la bawlpiak zing dingin chialna ka hung bawl hi'n la. Bible chang khat a mang thei, mang ning khat a mang ning thei. Psalm number 37, chang 5. Thupi: Thuak hat ding leh muang ding ah tilkhona. La ut dan ding chu Lalpa chung ah ngal la, ama ging in, ama'n hun bawlpiak sik sek in a, la dik zia chu vâk gual in hun latsak intin, la thiamchan zia le sûn lai gual in hun tâklang in a, ti ka la ti na sak ta. Zaw le pauchapna hem ding ah chu, naute haw cha hile tuni haw bang chu ka vak ngai, Sangbawi ahi, style bang hung mu a, lekha bang a le hung, a hung zik ua, a khut bang a le hung zik ua. Zia chu khut, a khut, a lekha zikna a hen lai tin hoi zik ding ah chun ken ka vak koidok top ing a, style ti haw vak mu thei kiti chu mi chungchuang ahiu ti haw tiang bang ah chun le naute haw hi i pauchapnateu haw hi Pathian in ei ngaithâk piak a ti cha hi i tuteu haw cha, i chateu haw cha hile tu sâng hoi zaw leh pha zaw ah lekhate haw a hung zil to u, a hetnaute haw hung kibel a pu, a lungthimteu ahile bangma dang umlo a, lekha bep bep u hi amau haw le a lungthim u Pathian in thu a hung gen theina ding i pauchapnau in he to zel hitin a zaw tak ahi ei le. Sisiam ahi, ama le a umna mun cha a chang cha ti cha ka um ahi. Ama bang hile pauchapna hi bangtik hun ahile, insung maicham lo ahile, luppuan pauchapna eng ahile, Sisiam ahi, sak lam a mang neu ahi. Amau tigel haw hi pension ahi u, sak lam a ka mote haw ahi u, a dang dangte haw le hi u, i umna chiat u hi Pathian hi nei a i kihet tu chiat zing ding uh hi thil pha pen pen chu ahi. Tuni tak hun hinle a thak a thak ah i hetsau hile le a vel a vel in he thak kit dingin, zia chu a dang a puang u dang i um lo ahi, zia chu i het u pauchapna nei in. Aw Pathian, aw Lalpa Pathian, hepina khut vang kem in ama lei ti. Tuzan hun a hun pha le hun kipak umte Lalpa nangma'n ei buatsai a, Hepa nangma zingkal a tu'hin Lalpa nangma'n insung maitamte sung ah la keu bawl ka pua ka poimawte don kit thei hun phate Lalpa nangma'n. Ka hinna del del tak maiteu a Lalpa ka ngaitua in, Lalpa nangma. Ka Pa van a um, la min za in um hen, la gam tung hen, La dei gual ah van min hi gual un, lei min le hi hen. Nisin ka nêk a dei pia'n, ka chung ua thilkhialte ka ngaidam sek gual un, nang le ka thilkhialna ka ngaidam in. Thepna nei pui kin la, gilo lak in ei hukdam sawn. Gamte, thilhitheite, lopinate kumtuang ahi. Amen.